Bipul kundo methang achor lapen asopi atum aphan apran mudet. Kanghu athengpi keneplong. Kardom birta life penili birta than bang phi sami sehenati mungpi non birta ang tonpen arjupanik tha. Dhansiri constituency ke parlo siding ronga pahara longke doinut Bipul kundo pu abangpu amethang asopi toraboti kundo 25 years lapen asopi Ruchita kundo aphan apran mudet. Birta kelong dun athengke towe ajo porphai kep parchet malong Bipul kundo bang ahem chewangsi hem arlopen apisolapen asopi atum aphan tala inkir cheksi kewe seda hormupen tengkhengsi apran endet pusi birta ridunlong aphichu rong asoratum laso birta longsi Bipul ahem damsi risomaratum pen nep ingnangsi police aphan birta pipet hodai kohlu non amat Bipul kundo aphan DMCH along silang ponbomlang Jaldili pen Abraham Tiso report birta life নাম তো কি বিপুল আৰু মাৰা মানুহকেইটাৰ নাম তাই একলাই আছে বিপুল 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 কি লিখে কন্ধ হা কন্ধ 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 Panjan Merabhiti Forest Subbit Asai Khiatum Dode Sang Sepen Sai Kikle Majok Kalioni Alangroy along Kanghu Thengpi Nepon Longlo Forester 1 Rain and Crow Ke Japon Lasso along Humthom Thengpi Ke Pon Nebdunlo Non Amat Lahaya Thengpi Arona Thengpen Sis Pondedlo Koilamati Pen Birta Life Appearanke Joy Santeron report nang tum merabiti sabit atum ako puthor nang tum Kanghu athengpi ginep thulong po puthak konat chinang tum labang so thengpi ginep thulong sa ta mane la ditung kaya son petrolin na momuchi ta mane la thik bukel hatlong lapu jitu ditung napana dung het kilometer ni ba ne theology se do ada prang kaya son se mate petrolin na momuchi so se ko mane detect long lo ase is 18 piece ditung mane sis long ko athengpi lo sa ene ke bonsum do lapen lalido ag imolo la sonthong do siklas te kon ba amoi de ja kibige kiwi ke 20 70 plus do ta value ke market value kon ba doji value ke ene ke 18000 something something ta monit fan deblong mana munit bangge ne bang delo dong ke dam hot mane itu fan thelong lo mal muntu bangge je serai jo lo ka jo mane itu man te labang so aso thengpi konat ba si wan nili tingge latung langroi ben si wan wan la pu meleng hoi si mane la pu la so jitu hatu pusi mane papor so si mane daud la si la pu koitu panjang la pu arijap pen son jipon next ek adimo ijindel ha sita betul langroi besi meleng di papar pa te labang so thengpi konat sigi jordam ni pusinang ni tum suspect ni suspect ya lage la ugulaghat jitu te bograi je ugulaghat source song la pusi mane ke supply pusi agring do so si tum mane konkelong do je ugulaghat in je supply pusi jini do fan hum ko ana sala so thengpi ke ini ke fund mane lasan ki ko meleng ke thom bagri amone ke na tum fan nang thek long ma kalap ke ni munit mane nitung ge jitu langroi de kong ma diti apu langroi parai sa homo ge to pu langroi nitung la pu langroi nitung hin pen ke la hot ma la to mai kada la de Pinya Birta Lapuan Sington Pon Iglo Laing Bomta Birta Life